Hai kamu. Saya kembali lagi dengan cerita serem yang entah keberapa. Dan untuk cerita serem kali ini, ianya dihantar oleh salah seorang pelajar yang bersekolah di salah sebuah sekolah yang ada di Kuching, Sarawak, di mana ianya juga berlaku di asrama. Sebenarnya kan masa saya baca cerita dia ni, saya macam agak rasa familiar lah dengan tempat yang dia sebut ni. Adakah tempat yang sama dengan apa yang saya fikirkan? But who knows kan? But let's start. Sekolah dia ni berada betul-betul di kaki gunung yang agak well known di Sarawak. Jadi si pelajar ni dia berada di tahun yang akhir. Tambah juga dia ni bukan orang Kuching. Jadi kalau hujung minggu tu dia sangat jarang lah balik ke rumah sebab jauh kan. So kejadian itu berlaku pada hujung minggu, iaitu di hari Sabtu. Nah jadi sebelum hari Sabtu tu ke semalam itu, iaitu malam Jumaat lah kan. Begitu dia tidak tidur sepanjang malam tu disebabkan dia membuat dia punya assignment ini. Nah jadi pada pagi Sabtu tu dia merasakan macam tidak tahan sedar, dia ngantuk lah gitu. So dia tidur pada 7 pagi hari Sabtu. Nah jadi oleh kerana dia ni berasa sangat letih, dia baring saja di katil dia terus tidur. Oh by the way, dia ni ada roommate, tapi roommate dia ni pada masa tu balik ke rumah sebab memandangkan roommate dia tu orang Kuching saja. Nah masa dia tidur tu dia mengalami sebuah mimpi yang agak aneh, which is mimpi ni dia tidak pernah pun mimpi macam ni sebelum ni. Kira begitulah. Dalam mimpi dia tu dia sedang berada di meja belajar dia sendiri sambil buat assignment, dan dalam masa yang sama juga dia sedang minum kopi sambil makan biskut. Ini dalam mimpi ya. Nah tiba-tiba dia mendengar bunyi orang mengetuk pintu bilik dia. Dan bila dia buka pintu, dia melihat seorang perempuan yang tidak terlalu muda tapi juga tidak terlalu tua. Dia macam dalam lingkungan 30-an macam tu. Dan muka dia pun tidaklah yang pelik-pelik, macam tidak menyeramkan. Dia just macam manusia biasa saja. Nah tapi yang anehnya di dalam mimpi itu, dia seakan-akan mengenali perempuan itu. Sebab dalam mimpi dia tu pun dia macam masuklah begitu dengan tu perempuan. Dan setelah itu mereka sempat berbual kosong. Pendek kata macam si pelajarnya dengan perempuan itu macam sudah lama saling kenal lah, macam kawan gitu. Di akhir perbualan kami itu, perempuan ini meminta diri, dan sebelum dia pergi meninggalkan bilik itu, perempuan ini sempat berkata begini, "Bah, saya mau keluar nih. Tapi nanti kamu jangan lupa ya cuci cawan kamu itu," sambil menunjuk ke arah cawan kopi yang ada di atas meja. Dan setelah itu perempuan itu menyambung lagi kata-kata dia, satu lagi, pas tu nanti kamu tidur di tempat si Ray ya. Saya mau tidur di situ sebab lama sudah saya tidak tidur di katil saya. Perempuan itu cakap sambil menunjuk ke arah katil pelajar itu. Ray ni adalah roommate kepada si pelajar tadi ya, yang balik kampung tu tadi. Dan setelah itu perempuan itu terus berlalu keluar. Nah setelah bangun dari tidurnya, dia pun memikirkan kembali mimpinya itu tadi. Dan mimpi itu pun dia rasa sangat real. Dan dalam masa yang sama, dia melihat di atas meja dia memang betul-betul masih ada cawan kopi dia yang masih belum dicuci. Sampai ada semut-semut sudah yang mengerumuni cawan dia tuh. Tapi si pelajar ni dia macam coba untuk kasih lupa mimpi lah, macam anggap itu hanya sekadar mainan tidur. So dia just melakukan aktiviti harian dia seperti biasa. Nah kejadian bermimpi ini tadi kan pada pagi Sabtu kan, pada 7 pagi tadi. Dan pada sebelah malamnya si pelajar ni mengambil keputusan untuk tidur awal sebab mahu berehat lah. Baru jadi dia ingin terlelap, dia merasakan seperti ada sesuatu yang jatuh ke atas muka dia. So secara otomatis tangan dia ni macam sapu-sapu lah benda yang jatuh tu, macam ingatkan serangga kak. So dia pun sambung tidur balik. Tapi kan tidak lama setelah itu ada lagi tu benda yang jatuh di atas muka dia, berasa halus dan lembut. Tapi kali ini si pelajar ni dia rasa annoying. So dia terus macam ambil something di atas muka dia tu, dan dia terus buka lampu. And guess what? Apa yang ada di dalam tangan dia adalah 2 helai rambut. Dan yang anehnya, rambut yang dia pegang tu panjang dan halus, bukan rambut lelaki, bukan rambut dia ataupun rambut dia punya roommate. Ya aneh lah kan, sebab itu kan hostel lelaki, tapi kenapa tiba-tiba ada rambut perempuan di situ? Nah dalam kengantukan tu dia duduk di katil dia sambil dia tengok tu rambut, macam dia tertanya-tanya lah, ini siapa punya rambut sebenarnya? Nah tiba-tiba dia teringat dengan mimpi dia pada siang hari tadi, di mana ada seorang perempuan berambut panjang dan lurus masuk ke dalam bilik itu. Nah dari sana si pelajar ni menyadari bahwa mimpi dia ni tadi adalah bukan mimpi yang sekadar mimpi, bukan mimpi yang biasa-biasa lah. Nah si pelajar ini pun teringat akan pesanan-pesanan yang diberikan oleh si perempuan ini tadi sebelum dia keluar dari bilik, di mana perempuan itu mengatakan bahwa pada malam ini dia akan datang semula ke bilik itu, dan dia juga mengarahkan pelajar ini untuk mencuci cawan yang ada di atas meja. Dan pesanan yang seterusnya adalah di mana dia mengarahkan si pelajar ini tadi
untuk tidur di atas katil roommate dia. Nah, terus cepat-cepat si pelajar ngantuk-ngantuk, dia terus turun dari katil dan pergi mengambil cawan yang ada di atas meja dan terus pergi cuci. Tapi pada malam itu juga dia memilih untuk tidur di bilik rakannya yang lain, karena ya siapa juga mau tidur di situ kan. Adalah perempuan itu cakap dia akan kembali semula pada malam ini dan tidur di katil itu. Kau maukah tidur dengan dia? Nah, jadi setelah mencari tahu, si pelajar ini mengetahui bahwa sebelum ini asrama yang dia orang huni itu adalah sebenarnya asrama perempuan. Nah, sehinggalah pada suatu hari kejadian misteri yang berlaku di sekolah itu. Tadi kan dia kasih tahu kan yang sekolah dia ini berada betul-betul di kaki gunung yang agak well known di Sarawak. Nah, jadi tidak jauh dari dia orang punya asrama tuh ada sebuah air terjun yang agak cantik lah. Tapi air terjun tuh dia berada di luar kawasan sekolah dia orang, which is mean that kalau dia orang mau pergi situ dia orang kena lalu jalan tikus. Tapi dia tidak jauh, dia just macam around 5 minutes macam itu saja. Nah, jadi pada hujung minggu kebiasaannya orang pelajar-pelajar yang stay di asrama ni, dia orang akan mandi di sana menggunakan jalan tikus. Cuma senyap-senyap lah pergi sana. Nah, pada suatu hari ada satu masalah air yang melanda di sekolah itu. Nah, tadi kan asrama ini adalah asrama perempuan. So, salah seorang perempuan dari asrama ini dia pergi ke air terjun ini tadi untuk mencari sumber air lah untuk mandi dan sebagainya. Dia sorang-sorang sejak pergi. Nah, kan tetapi pelajar ni tidak kembali lagi ke asrama sampailah larut malam. So, setelah dilaporkan oleh roommate dia dan dicari oleh pihak polis, dia ditemukan sudah meninggal dunia berdekatan dengan air terjun tersebut. Tidak diketahui punca dan sebab dia meninggal ni, tetapi dia diklarifikasikan sebagai mati lemas lah. Even though dia sebenarnya ditemui meninggal tu bukan di dalam air tau, tapi di just di tebing-tebing dia tu. Masih di darat lah dia meninggal tu. Jadi setelah kejadian itu, asrama itu pun ditutup dan para pelajar juga dilarang sama sekali untuk pergi ke air terjun tersebut. Setelah 7 tahun kemudian, barulah asrama itu dibaik pulih dan dibuka semula dan diubah menjadi asrama lelaki. Nah, mungkin saja kan, mungkin perempuan yang meninggal ni adalah penghuni kepada bilik yang didiami oleh pelajar lelaki ini sebelum ini. Nah, mungkin perempuan ini dia menganggap bahwa bilik itu adalah tempat dia, di mana dia akan pulang ke bilik itu pada waktu malam. Ya, istilahnya macam mereka ni berkongsi bilik lah antara real life and spiritual life. Dan namanya juga perempuan kan mesti cerewet, tidak suka kotor-kotor. That's why dia suruh budak lelaki itu macam cuci cawan yang dia gunakan itu tadi. Oke guys, itu saja cerita untuk kali ini. Anyway, kalau kamu orang ada cerita seram yang kamu orang mau kongsikan, kamu orang boleh email saya di sini. Dan jangan lupa like, comment, dan subscribe. I'll see you guys in the next video. Bye kamu.